¿Lista? Sí. Bueno, vamos a ajustar tu espalda. Vamos a ajustar espalda alta y media. ¿Tu cadera también te molesta o no te molesta? No. Ok. Vale. Vamos a poner esta toallita para que no se resbale. Muy flojita. Toma aire. Suelta. ¿Molestó? No. Bueno, ahora vamos a ajustar tu cadera. Ay, si estabas desarmada de tu espalda. Ok. Eso, bien suelta. Bien flojita, toma aire. Suelta. Bien flojita, eso. ¿Lista, Sandra?